Nou pe komemor 90em aniverser lanesans Sir Gaëtan Duval. Anefe, se an 1930 ki Sir Gaëtan ti net a Rose Hill, dan mo sirkonskripsion, e li ti pas tou so zenes a Rose Hill, perdi so papa a laz de 3 an, lerla se so tonton, Raoul, ki ti okip so ledikasion. Tou lemonn, tou dimoun kone ki kantite kiksoz ti separ Sir Gaëtan e mwa mem dan lepase. Me tou dimoun kone osi ki Sir Gaëtan ti fer boukou pou le devlopman di tourism a Moris. Nou pe komemor 90em aniverser so nesans a enn moman kot lindistri tourism de Moris pe pas par bann moman lepli difisil de tou so listwar. Seki mo swete, se ki nou konn inspir nou de tou seki Sir Gaëtan finn fer pou le tourism a Moris. Pran inspirasion pou nou donn sakenn nou koudme pou tir Lil Moris dan sa sitiasion, dan sa kriz bien difisil kot li ete la.